Os ych chi dal yn siŵr, felly fi roi y testyn. Mathew, penod 7 ac adnodau 24 hyd 27. Gan hynny, medda'r arglwydd Iesu Grist, pwy bynnag sydd yn gwrando fy ngeiriau hyn ac yn ei gwneithir, mi ai cyffelyba fe fiw'r doeth. Hwnna adeiladodd ei di ar y graig, ar glaw a ddysgennodd, ar llifeiriant a ddeithant, ar gwyntoedd y chwythasant ac ar rythrasant ar y tŷ hwnnw, ac ni syrthiodd o ble sylfaen esyd ef ar y graig. A phob un sydd yn gwrando fy ngeiriau hyn ac heb ei gwneithir a gyffilybir i wrffôl hwnna adeiladodd ei di ar y tywod ar glaw a ddysgennodd ar llif ddyfroedd a ddeithant, ar gwyntoedd a chwythasant ac a gyrasant ar y tŷ hwnnw, ac efe a syrthio a'i gwymp a fi fawr. Pawb yn gyfarwydd ar ddalu gyfarwydd iawn rhywbeth difrifol iawn yn oes fel holl eiriau'r arglwydd Iesu Grist yn ddifrifol iawn. Ac wy'n siŵr fod pob un o'ch chi yma wedi clywed sawl pregaeth ar y geiriau rhyfeddol hyn. Wi wedi pregethu mwy nag unwaith ar y geiriau hyn fan hyn fy hun. Ac eto, dydw i ddim yn ymddiheurio bore yma am ddod nôl at y geiriau hyn. Mae eisiau ni atgoffa'n gilydd yn oes yn aml o hanfodion y ffydd. Mae eisiau ni fod yn glir gyda phobl, wedi gyda ddim oherwydd yr anwybodaeth rydw i wedi crybwyll yn barod. Ni jyst moyn mynd trwy'r geiriau, gweld beth yw dysgeidiaeth yr arglwydd Iesu Grist yma. Dyna pam ni'n yma, dyma pam ni'n darllen y geiriau, mwyn gweld beth yw dysgeidiaeth Iesu Grist, beth mae'n dweud wrthyn ni. Ac mae'n siŵr beth ni'n gallu dynnu sylw at sawl peth allan o'r geiriau hyn, ond fi'n mynd i gyfyngu fy hun i jyst 3 pheth y bore yma, allan o'r geiriau hyn. A dyma nhw, ni'n mynd i edrych ar ddysgeidiaeth yr arglwydd Iesu Grist ar yn gyntaf ar fywyd, beth mae'n dysgu ni am fywyd, yn ail, beth mae'n dysgu ni am bobl, ac yn drydydd, beth mae'n dysgu ni am iachawdwriaeth. So dyna fydd y 3 pheth yn codi o'n geiriau ni. So awn ni'n syth at y pen cyntaf. Beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn dysgu ni am fywyd yma? Wel, 2 beth. Y peth cyntaf mae'n dysgu ni am fywyd yw hyn. Rydyn ni gyd yn adeiladu. Pob un ohono ni. Dyna sydd gyda ni yma, 2 ddyn yn adeiladu. A mae pob un ohono ni yma sydd yn y capel neu yn gwrando ar-lein wedi cael pethau. Ni wedi cael amser, ni wedi cael tir, ac ni wedi cael y deunydd crau. Ac rydyn ni'n adeiladu gyda yr hyn sydd wedi rhoi i ni. Dyw sydd wedi rhoi y pethau hyn i ni, dyw sydd yn rhoi popeth i ni. Popeth da. Ac i ni, yn gwneud rhywbeth, rydyn ni'n adeiladu gyda'r adnoddau mae Duw wedi rhoi i ni. Felly mae wedi rhoi amser i ni, mae wedi rhoi safle i ni mewn bywyd, mae wedi rhoi teuluoedd i ni, mae wedi rhoi lleoliad ble ni'n byw, mae wedi rhoi doniau i ni, mae wedi rhoi arian i ni. Yr holl bethau hyn sydd yn creu bywyd. Ac fel wy'n dweud, rydyn ni'n adeiladu. Pob un ohono ni yn adeiladu. Mae rai ohono ni, heb edrych arnyn, wedi bod yn adeiladu ers hir. A mae rai yma sydd
ddim wedi bod yn adeiladu mor hir, ond I chi wedi bod yn adeiladu hefyd ac yn parhau I adeiladu. Pob dydd o'n bywyd, mae ein tŷ ni yn mynd I fyny. Rydyn ni'n adeiladu bricsen ar ben bricsen. Beth yw'r brics yma? Wel, brics yw ein meddyliau ni, ein gweithredoedd ni, beth ni'n neud, adeiladu y bore yma. Erbyn I chi mynd i'r gwely heno, bydd eich adeilad chi wedi mynd lan ychydig bach I beth oedd y bore yma, pan godoch chi. Ni'n adeiladu, ond y cwestiwn yw, sut adeiladwyr I ni? Ydyn ni'n adeiladwyr ffôl, neu ydyn ni'n adeiladwyr doeth? Y cwestiwn yw, ydyn ni'n adeiladu ar sylfaen, neu dim sylfaen? Nawr peth cyntaf felly am fywyd, I ni gyd yn adeiladu. Ond yr ail beth, mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei ddysgu ni am fywyd o'r adnodau hyn yw hyn. Mae yna stormydd yn mynd I ddod. Neu mae yna storm yn mynd I ddod, falle dylwn ni ddweud. I bawb. I'r ffôl, yr adeiladydd ffôl, a'r adeiladydd doeth. I bawb ni'n dweud, sylwch, mae'r stormydd yn dod i'r un doeth fel i'r un ffôl. Dydy'r un doeth ddim yn mynd I gael I dynnu mas o'r stormydd am I fod yn ddoeth. Dydy e ddim yn ddoeth oherwydd mae'n penderfynu adeiladu I dŷ mewn man lle nad yw'r stormydd yn mynd I gallu gyrraedd e. Na, mae'r stormydd yn mynd I ddod i'r ddau adeiladydd, i'r ddau dŷ. Felly dyma beth mae Iesu Grist yn dysgu ni. I ni'n adeiladu, dyma yw yn bywyd adeiladu tŷ, ond rhyw ddydd mae yna storm yn mynd I ddod. Beth yw'r storm? Mae'n ffernig yn dydi e. Mae Iesu Grist yn disgrifio'r storm yma. A glaw a ddisgynnol. A'r llif eiriant a ddeithant. A dŵr yn dod. Mae'n rhywbeth brawychus yn ose pan mae dŵr yn dod â'ch tŷ chi. Mae'n dod yn agosach ag agosach. Mae'r llif eiriant yn dod. A'r gwyntoedd a chwythasant. Mae'r gwynt yn gallu bod yn ddychrynllyd, yn e? A mae'n chwythu eich yn y gwely, a chi'n dechrau poeni am y to. Mae'r gwynt yma yn chwythu. A mae'r tŷ yn siglo. Mae yna rhywbeth dychrynllyd yma. Chi wedi gweld y darluniau yna o dau sydd ar lan môr. Ac mae'r tir yn dechrau symud, a mae'r tŷ hun yn dechrau cwmpo. Fyna, mae'n rhywbeth dychrynllyd am hynny yn dod sy'n. Wel, mae Iesu Grist yn disgrifio storm fel yna. No, beth yw y storm neu'r stormydd hyn? Mae rai yn dweud, mae disgrifio profedigaethau mae Iesu Grist, y treialon, am amseroedd anodd, tostrwydd, neu golled, neu rhywbeth sydd yn dod y traws ni mewn bywyd, fel ydyn ni'n disgrifio sydd diwetha. A falle fod hynny yn meddwl yr arglwydd Iesu Grist, ac yn sicr fe ddaw y pethau hynny I ni eto, fel roeddwn ni'n pwysleisio wythnos diwetha am yr temtasiwn sydd yn gyffredin I bob dyn. Maen nhw'n mynd I ddod I ni. Bod wedi dweud hynny, storm fawr wrth gwrs
sydd I ddod I ni, yw y farn. Y farn ar ddiwedd y byd. Pam ni'n dweud hynny? Oherwydd dyna thema benod. Dyna peth sydd yn rhedeg trwy. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod I ddiwedd I bregaeth ar y mynydd. A dyma'r peth sydd ar ei feddwl e. Mae yna farn yn dod. Adnod 1. Na fernwch fernach barnir. Canis a pha barn y barnoch eich bernir. A pha fesur y mesurwch adfesurir I chwythau. Allwn ni fynd ymlaen. Adnod 21. Nid pob un sydd yn dweud wrth ei farglwydd arglwydd a ddaw I mewn I deyrnas nefoedd, ond yr hwn sydd yn gwneud yr ewyllus fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd, llawer a ddywedant wrthyf yn y dydd hwnnw. Mae yna ddydd yn dod. Mae'n siarad ydy'r ffordd sydd yn llydan ac yn arwain I ddisryw. Mae'n siarad am y pren sydd heb ffrwyth da a dorri'r I lawr ac a defnydd yn tân. Mae'n meddwl am y farn yma sydd yn dod. Dyma'r storm sydd yn gwynebu ni. Ac mae'n ddychrynllyd. Mae fel storm. Yn ni'n meddwl am dilyw, Noah. Dyfer barn Dyw yn dod fan yn llythrenol fel dilyw. Ac mae yna ddydd yn dod, medd yr arglwydd Iesu Grist. Ac fydd yn ddychrynllyd. Canis, medd y Beibl, gosodwyd I ddynion I farw unwaith, ac wedi hynny fod barn. Mae'n rhaid I ni gyd rhyw ddydd sefyll o flaen Dyw a rhoi cyfrif am yr hyn I ni gwneud yn ei mywyd. Mae'r tŷ I ni wedi adeiladu yn mynd I gael ei brofi yn y storm yma. Iwan Fedyddiwr yn sôn am y llyd sydd ar ddyfod. Medd Iesu Grist, yn y dydd hwnnw, fe fydd rhai pobl yn cwmpo. A bydd y gwymp yn fawr. Ond falle'r syndod mwyaf yw nid hynny, ond fe fydd rai yn curo ar fenwyd gwan. Felly storm yn dod. Gadewch ni symud ymlaen at yr ail ben. Beth yma Iesu Grist yn dysgu ni fan hyn am bobl? Am bobl. Wel, yn syml iawn, mae'n dysgu ni bod yna dau fath o berson yn y byd. Mae yna dau fath o adeiladydd. Doeth a ffwrdd. Yna fe. Dyna dewis. Mae pob person yn y byd yn cwympo I un neu llall o dau gategori. Doeth neu ffwrdd. Y bore yma ymlaen I. Mae yna adeiladwyr sy'n naill ai yn ddoeth neu yn ffwrdd. I chi naill ai'n adeiladu ar dywod, neu I chi'n adeiladu ar graig. Naill ai mae'ch tŷ yn mynd I sefyll, neu mae'ch tŷ yn mynd I gwmpo rhyw ddydd. A na fe, mae pob categori arall yn ddiwerth yn y pen draw. Mae'n sobor yn dweud hyn. Pob math o categoreiddio dyddi yma, yn oes e?
Pob math o categoreiddio. Chi bobl ifanc yn gwybod am hyn, yn yr ysgol. Beth i chi? Beth yw eich hunaniaeth? Beth yw eich dewis pan i chi'n ticio'r rester boxes? Ac oedd i arfer fod mor hawdd blynyddoedd yn ôl, roedd dewis o 2 ydych chi. Ond erbyn hyn, mae ydych chi dewis o 15. Ynddo fe? Non-binary. Dwi'n gwybod beth oedd non-binary. Wel, oedd binary yn meddwl rhywbeth i fi o ran mathemateg. Wel, dyna mae'n golygu, ynddo fe? Binary yw dim neu 1. Dim neu 1. Ond erbyn hyn, non-binary. Gewn ni meddwl beth yn ni moyn. Dyn ni ddim moyn eich categoreiddio chi. Gawn ni yn categori ni. Ond mae Iesu Grist yn dweud, na, binary yw i. Binary yw i yn hyn. Yn y peth mwyaf pwysig. Yn y mater o sut adeiladedd i chi y bore yma. Sut i chi'n ymwneud â'ch bywyd. Y bywyd mae Duw wedi rhoi i chi. Mae'n binary. I chi naill ai yn ddoeth neu yn ffôl. A meddyliwch am hynny gyda fi am tipyn bach. Pa mor ryfeddol yw hynny? Falle bore yma chi'n eistedd ymlaen i am Iesu Grist yn y cael chi'n ddoeth. Waw! Chi'n ddoeth. Mae arglwydd y nefoedd yn gael chi'n ddoeth. Dim ond beth mae pobl eraill yn meddwl, chi'n ddoeth. Mae e'n dweud ni. Os mae'n gael fi'n ddoeth, hwnna'n digon da i fi. Ond clywch, falle mae Iesu Grist yn eich gael chi'n ffôl. Ond mae hwnna'r un mor eithafol yn dweud, hwnna'n wrth y chryllid. Mae Iesu Grist yn disgrifio i fel ffôl. Ffôl. Mae pobl yn casau hyn wrth gwrs ydyn nhw. Mae hyn yn mynd ar rai sydd heb fod mewn hunoedd, naill ai rai oedd yn gwneud yn union ar arglwydd, neu dyn nhw ddim yn gwneud y peth roedd yn union yng ngolwg yr arglwydd. Mae yn llyfr y Salmau. Mae yn y rhaid trwy llyfr y Salmau. Mae dych chi 2 fath o berson, cyfiam a'r aniwion. Salm 1, gwynau fyd y gŵr cyfiam, gwynau fyd y gŵr, nid yw'n rodio nghyfraith yr aniwiol ac y blaen, ond sydd ei gyfraith, sydd ei feddwl yn hyfraith yr arglwydd. Nid felly y bydd yr aniwiol. Cyfiam a'r aniwiol. Llyfr y Diarebion, y ffôl a'r doeth. Felly mlaen i'r Testament Newydd, mae Paul yn sôn am y rhai sydd yn ysbrydol, dyn anianol a'r dyn ysbrydol. Dyna fe, 2 sydd. Ioan yn sôn am plant y goleuni a plant y tywellwch. 2. Iesu Grist yn fwy na neb yn sôn am hyn. Mae dych chi plant Duw a plant y diafol. Mae dych chi defaid, mae dych chi geifr. Mae dych chi gwynydd, mae dych chi efrau. Mae dych chi morwynion ffôl a morwynion call. Mae fel fi'n dweud, mae pobl yn casau hyn. Hyd yn oed pobl yn yr eglwys yn casau hyn. Ond dyma yw gair Duw. Felly fi'n gofyn y cwestiwn i chi ac i fi. Beth i chi y bore yma? Ffôl neu ddoeth? Ffôl neu ddoeth? Ond sylwch hefyd, cyn bod ni'n gadael y pwynt yma, ar y lefel mae hyn yn digwydd. Y ffôl a'r doeth. Mae'n digwydd ar cyd-destun, neu mewn cyd-destun, rhyngwladol, dros y byd. Mae yna rai sydd yn ffôl ac yn ddoeth. Mae'n digwydd ar lefel gwledig. Yn ein gwlad ni, y bore yma, mae yna adeiladwyr ffôl ac mae yna adeiladwyr doeth. Mae'n digwydd ar lefel enwadol. Dwi'n dod lawr. O fewn yr enwad, mae rai sydd yn ffôl, mae rai sydd yn ddoeth. Ond mae rhaid i ddod lawr yn bellach, ffrindiau. Mae'n digwydd ar lefel cynulleidfaol. Beth fi'n meddwl? Mae'n digwydd mewn eglwys. Gwrandewch ar beth mae Iesu Grist yn dweud. Gan hynny, pwy bynnag sydd yn gwrando.
ar fy ngeiriau hyn ac yn ei gweithio 24, 26, a phob un sydd yn gwrando fy ngeiriau hyn ac heb ei gwneithio. Hynny yw, mae'r ddau yn gwrando. Chi'n deall? Mae'r ffôl yn gwrando, mae'r doeth yn gwrando. Mae'r ddau mewn cynulleidfa. Mae'r ddau math yn gwrando ar bregeth, y ffôl a'r doeth. Y ddau yn gwrando. Felly allwn ni ddweud, mewn eglwys, mewn cwrdd, yn gwrando ar bregeth, efallai mae yna 10 person. 10 person. Falle fod 6 dyn a 4 graig. Neu well i fi ddweud, mae yna 6 dyn, 2 graig a 1 non-binary. Ond dydy hwnna ddim yn bwysig. Falle fod yna 2 sydd wedi bod i cael gradd. A mae yna 8 heb cael gradd, ond dyw hwnna ddim yn bwysig. Beth sydd yn bwysig yw, meddi Iesu Grist, mae yna 7 doeth, ond mae yna 3 sydd yn ffôl. Neu mae yna 3 sydd yn doeth, a mae yna 7 yn ffôl. Neu mae yna 9 yn doeth, a 1 yn ffôl. Neu mae yna 10 sydd yn ffôl. Mae'r ddau yn gwrando. Faint sydd yma fôr yma? Faint iachawdwriaeth. Beth sydd Grist yn ei... Sut mae adeiladu ar graig? Sut mae sicrhau nawr? Sut mae sicrhau nawr? Pan mae'r storm yn dod, mae'n mynd i ddod. Pan mae'r storm yn dod, wy'n un o'r rai sy'n sefyll. Nid un o'r rai sydd yn cwympo. Dyna'r cwestiwn pwysig i ni. Sut dyn ni'n dod yn ddoeth? Gai ateb yn y negyddol gyntaf, yn gyflym iawn. Rhoi 3 i chi. 1, dyn ni ddim yn dod yn ddoeth trwy gymryd yn ganiataol ein bod ni'n ddoeth. Trwy gymryd yn ganiataol. Y gair Saesneg, presumption. Y gair da, yn disgrifio rhywbeth gwael, mae'n gair da, presumption. Cymryd yn ganiataol yn ni'n dweud yn Gymraeg. Beth yw hwnna? Wel, dyna fe. Cymryd yn ganiataol ein bod ni'n ddoeth. Wrth gwrs yn bod ni'n ddoeth. Wrth gwrs yn bod ni'n adeiladu ar graig. Ni'n mewn capel. Ni'n gwybod y Beibl. Ni wedi cael ein magu mewn cartrefi Cristnogol ac yn y blaen. Byth yn meddwl amdano fe, fel ni wedi dweud yn barod. Byth yn bod yn ystyried y ffaith efallai fy mod i'n ffôl. Cymryd yn ganiataol, dyna bai y Pharisëau, dyna fe. Doedden nhw ddim yn deall. Doedden ddim yn gallu ystyried hyd yn oed bod nhw'n anghywir. Yn ail, dyn ni ddim yn dod yn ddoeth trwy byw yn dda. Trwy byw yn dda. Hynny yw, nid trwy ein gweithredoedd da ni, i ni'n dod yn ddoeth. Mae hwnna'n bwysig i nodi yn dydy, trwy'r amser. Os dim ond waith y weithiau, wy'n sefyll mewn pwlpit, neu'n cario ymlaen i ddweud hynny. Dyn ni ddim yn dod yn ddoeth trwy ein gweithredoedd da tybiedig ni ein hunain. Na. Dyna beth mae rhan fwyaf o bobl yn meddwl. Dyna beth mae rhan fwyaf o bobl yn meddwl i ni'n meddwl. A dyna beth mae rhan fwyaf o bobl yn meddwl yw'r ffordd trwy ein gweithredoedd ni. Dyna beth mae'r holl grefyddau eraill yn dysgu. I ni'n dod yn ddoeth trwy ni yn gweithio, gweithbyw yn dda. Na. Mae eisiau sylfaen arall arno ni. Nid sylfaen i ni'n gosod. Ond 3, o hwn yn dod yn agosach ata ni o'i meddwl. Nid trwy rando yn unig. Nid trwy rando yn unig. Ni wedi dweud yn barod, mae'r ffôl yn rando. Mae'r ffôl yn randawyr da. Maen nhw'n gallu grando. Maen nhw'n gallu ymateb. Maen nhw'n gallu mwynhau mewn un ystod. Ond nid trwy rando. Nid trwy rando yn unig. Rydyn ni'n dod yn ddoeth. Beth felly? Wel, 26. Gwrandewch yn astyd.
Mae Iesu Grist yn dweud ni. 24, sori. Gan hynny, pwy bynnag sydd yn gwrando fy ngeiriau hyn ac yn ei gwneithir. Sut ych chi dod yn ffôl yng ngolwg Iesu Grist? Trwy rando ond trwy wneud. Be mae moyn? I fyddwyd. Ewyllus fy nhad ar hwn sydd. O fi'n gwrando ag air Duw ac yn ei wneud e. Ai dyna'ch dymuniad, mynd nôl i cwrdd bore sydd diwetha nawr am yr ysbryd glân. Pam mynd i moyn yr ysbryd glân? Fel bod e'n goleuo deall ein meddyliau ni. Fel bod ni'n deall mwy. Fel bod ni'n gallu gwneud e. Ymateb iddo fe. Weithredu. Efe dyma'r peth pwysica yn eich bywyd. Neu chi'n meddwl, bydd yr ots. Neu gredu'r byd. Ydyn ni'n gwybod beth yw ewyllus Duw? Ydyn ni'n gwybod beth yw i fyddhau Iesu Grist? Beth mae moyn? Wel, mae wedi dweud wrthyn ni yn y benod, ewch i mewn trwy'r porth cyfun. Ni wedi dechrau fyna iddo. Na'r lle cyntaf, yna fe. Mae rhaid i ni mewn trwy'r porth cyfun. Ydyn ni wedi bod trwy'r porth cyfun? Ydyn ni wedi diosg y baggage, y luggage, yr holl stwff yna a mynd i mewn? Ni wedi gwneud hynny, ni wedi edifarhau, wedi credu. A iau dyma dal ein blaenoriaeth mawr ni i fyddhau Iesu Grist. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder. Fyna'r peth pwysica i ni, ceisiw'n gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder. Gwyna i byd yr rhai sydd yn newennu a sychedu am gyfiawnder. Ydych chi'n newennu a sychedu am gyfiawnder y bore? Os i chi, dwi'n dweud wrthych chi, mae Iesu Grist yn dweud wrthych chi, chi'n ddoeth. Chi'n ddoeth. Chi ar graig. Ond os na chi'n ffôl, a fe orffennau trwy ddweud wrthych chi, y peth da am hyn i gyd yw os ni'n ffôl y bore yma, i ni'n gallu bod yn ddoeth erbyn prynawn yma. Dim ond trwy fyddhau, na gyd. Dim ond trwy mynd at Iesu Grist yn dweud, dwi moyn i fyddhau. Fi moyn mynd trwy'r porth cyfun yma. Fi moyn y gras fe ti'n rhoi i bobl i gadw dy air di. Fi moyn. Ro fe i fi arglwydd. Pa bod pobl yn gweld yn ymwyd i. Dyna rhywun sydd nid yn unig yn gwrando, ond mae'n cadw gair Crist yn ei fywyd. Roedd ni gyd bod yn rai felly. Amen.